Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 25, a neu 31 pan 46 ciang. Mihing Tapa a vantung mite khempeuh le ama minthanna tawh hong pai ciangin minthanna tokhom tungah hong tu ding hi. A mai-ah minam kim khempeuh kikhawm ding a, gancingpa in tuu le keelte a tuamkhen mah bangin mi khempeuh a tuamtuakin hong khen ding hi. Tuute a taklamah koihin keelte a veilamah a koih ding hi. Tua ciangin a taklamah a omte kiangah kumpipa in, "Ka Pa kiang panin thupha a ngahte aw, leitung piancil a kipan note adinga kibawlsa na luah ding uh gam hong luah un. Bang hang hiam cihleh ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin ka dawn ding tui nong pia uh hi. Mikhual ka hih laitakin zin nong do uh hi. Puan ka neih loh laitakin puan nong silhsak uh hi. Ka cinat laitakin nong veh uh hi. Thong ka kiat laitakin ka kiangah nong hawh uh hi," a ci ding hi. Tua ciangin midikte in, "Topa aw, na gilkial laitak cikin hong mu a, an hong pia-in, na dangtak laitak na dawn ding hong pia ka hi uh hiam? Mikhual na hih laitakin cika hong mu a, zin hong do ka hi uh hiam? Puan na neih loh laitak cikin hong mu a, puan hong silhsak ka hi uh hiam? Na cinat laitak ahi zongin, thong na kiat laitak ahi zongin, cikin hong mu a, na kiangah hong veh ka hi uh hiam?" a ci ding uh hi. Tua ciangin kumpipa in, "Ken a man takpi kong genin ah, note in ka sanggamte ahi hih mineu pen khat tungah na bawl uh ciangin kei tungah zong hong bawl na hi uh hi," a ci ding hi. Tua ciangin a veilamah omte kiangah kumpipa in, "Ciamsiatna a thuak mite aw, kei kiang pan paikhia un. Dawimangpa le ama nungzuite adinga kibawl tawntung meikuang sungah pai un. Bang hang hiam cihleh ka gilkial laitakin an nong pia kei uh hi. Ka dangtak laitakin ka dawn ding tui nong pia kei uh hi. Mikhual ka hih laitakin zin nong do kei uh hi. Puan nei loin ka om laitakin puan nong pia kei uh hi. Ka cinat laitak ahi zongin, thong ka kiat laitak ahi zongin nong veh kei uh hi," a ci ding hi. Tua ciangin amaute in zong, "Topa aw, na gilkial laitak, na dangtak laitak, mikhual na hih laitak, puan na neih loh laitak, na cinat laitak le na thongkiat laitak cikin hong mu a, hong don lo ka hi uh hiam?" ci-in a dawng ding uh hi. Tua ciangin kumpipa in, "Ken a man takpi kong genin ah, hih mite lakah a neu pen khat tungah na bawl loh uh ciangin kei tungah zong hong bawl lo na hi uh hi," a ci ding hi. Tua ciangin tua mite in tawntung gimna a thuak dingin paikhia ding uh a, midikte ahih uh leh tawntung nuntakna ah a pai ding uh hi, ci-in thu a hilh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 25, a neu 31 pan 46 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, ni tawp ni ciangin ah thukhenna ding tawh kisai i mu hi. Topa Jesu in ah tuu le keel hong khen ding, ama tokhom tungah tut ciangin ah tuu le keel hong khen ding ci-in ah i thei hi. A vei le a takah hong khen ding ci-in ah i thei hi. Tua ahih manin ah tuute innkuate hi ding a, keelte innkuate hi ding hiam cih pen hih Lai Siangtho sungah teltakin hong gen hi. Tua sungah tuute ahi dingte in ah bangci hiam? Ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin ka dawn ding tui nong pia uh hi. Khualzin mi ka hih laitakin zin nong do uh hi. Puan ka neih loh laitakin puan nong silhsak uh hi. Ka cinat laitakin nong veh uh hi. Thong ka kiat laitakin ka kiangah nong hawh uh hi, ci ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah Sang i kah ciangin ah laihuan ding pen i ngaklah a, laihuan ah bangteng hong pai ding cih pen i thei nuam mahmah hi. I phi khit ciangin zong hong sian thuat ding pen i ngaklah mahmah hi. Tu-in ah eite i ki-et ciangin ah tu laitak pen i laihuan nang pai ding pen hih teng na hi hi. Ni tawp ni ciangin ah tuu le keel a kikhen ciangin ah kei koi lamah pai ding ka hiam cih pen eite in ah i teel ding hi ta hi. Tuni-in ah Topa Jesu in hih tengah kicing takin hong hilh hi. Tua ahih manin ah ni tawp ni zong ngak nawn kei ni. Tuni mahmah in ah nang hong kisit leh nang a gilkialte bangtan vei itna tawh an vak, a dangtakte bangtan vei tui pia, puansilh a nei lote bangzah ta in veh, bangzah tan pia, cina bangzah veh, thongkia mite bangzah veh cihte hong kisit ding hi. Tua ahih manin ah eite i nasepna khempeuh ah hih teng pen sitsi teng lut ding hong hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah kingaihsun ni. Ken bangtan vei hih kha ka hiam? Tuni-in ah i cina vehnate zongin, cimawh huhna i piaknate ahi zongin, itna tawh na i sepnate ah mat hong kipia leh mat bangzah ngah ding cih pen ei le ei kisittel masa ni. Tuni-in ah i sepkhiatnate khempeuh pen en i thei ding hi. Ei le ei a kikhem thei lo hi hi. Tua ahih manin ah i lungsim mahmah ngaihsun ni. Topa Jesu in pen hong khen takpi ding cih pen i thei hi. Ni tawp ni ciangin ah thukhenna om ding, tuu le keel kikhenna om ding cih i thei hi. Ei koi lamah pai ding cih pen tuni-in ah i nuntak laitakin ah i telsiam kul ding hi. Tua ahih manin ah tuute lamah i pai nop leh tuma i simkhiatnate i sep kul a, keel lamah i pai nop leh bangmah sem lo ding, eite i leitungah nop i sak bangah om ding cihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i ngaihsut dingin ah gilkial mite bangci huh ding, koi-ah om hiam? Nakpi takin ah kan zong kul lo a, i kim i pam ah i huh ding mi cimawh tampi om ding hi. Thongkia mite thong a pai ding haksa hi. Ahi zongin ah tua thongkia mite bangci bangin huh thei ding cih ngaihsun lecin, na huh theih nading, na huh nading lampi hong om ding hi. Nikten puansilh a nei lote. Tua ahih manin ah pawlpi in ah tua bangin ah a huh nuamte adingin ah huhna a piak theih nadingin zong hih cimawh huhna huahun sungin ah hih KMSS panin zong lai-ip hong hawm a, huhna, tua pawlpite kideknate, pumpi kideknate a kipiakhia, mi cimawhte tawh a kihuhkhia hi. Tua ahih manin ah i sepkhiat theih nading, ei kudai in ah mizawngte kiang i tun zawh kei leh zong, tua banga huhna a sem ngiat a mite kiangah kipia thei hi cih zong tampi theih kul hi. Tua ahih manin ah a thupi pen in ah tuni-in ah ken bangzah tan ah pia nuam ka hiam? Topa Jesu in ah i lungsim hong thei hi. I ngaihsutna, i lungsim tawng hong mu hi. I sepkhiatna teng zong thei hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in kingaihsun in ah, tuni-in ah gilkial mite bangzah in an vak ka hiam? A dangtak mite bangci bangin tui pia ka hiam? Nikten puansilh a nei lote bangci huh ka hiam? Thongkia mite bangci huh ka hiam? Cina mite bangci veh ka hiam? Hehpihna ka nei hiam? Itna ka nei hiam cih pen i kisittel ding laihuanna ahi hi. Tua ahih manin tuate i kisittel khit ciangin ah i nuntaknate sungah eite in ah tuu hi ding maw, keel hi ding cih pen eite gamtatna tungtawnin ah Pasian in thu hong khen ding hi. Pasian in ah tuu ahi ding, keel ahi ding ci-in ah kuamah a taltang tung pan tazih khat in ah ciaptehna nei lo a, eite tuu i hih nop leh tuute gamtat banga gamta ding, keel i hih nop leh keelte gamtat banga gamta ding ci-in ah teel theih nadingin hong pia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah tuu i hih theih nadingin ah i telsiam zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nadingin zong pawlpi in ah lam tuamtuam tawh hong panpih hi. Tua ahih manin ah hih huahun sung kinginnate ah zong Topa Jesu nung i zuih theih nadingin ah pawlpi in ah pumpi kidekna, antanna, satannate zong, thungetnate zong, piakkhiatnate zong i hih phat diak dingin ah lam hong lak hi. Tuate i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. kahat khangnote khanlo un ta. Leitung gualnopna bek tawh sun ni thum ding. A sawt lo in i pal lai nite mual hong khupsan ding. Khut kuak bek mah tawh Topa kiang zuan ding maw? Topa in i sep theihna bangin hong sang ding hi. I pilna le i siamnate sit loin, sin thu khat in lawmna tak tawh pawlpi a ding sem ni. Gamtatna om lo upna na si hi. Toto inla lau kei in, Pasian in hong ompih ding. I sep theihna tantan Pasian minthanna dingin, thumanna le citakna kha suah ngei kei inla, na mai-ah haksatna in hong tuam zongin, mainawt ni, thungetna tawh mapang khawm ve ni. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. Topa in i sep theihna bangin hong sang ding hi. I pilna le i siamnate sit loin, sin thu khat in lawmna tak tawh pawlpi a ding sem ni. Gamtatna om lo upna na si hi. Toto inla lau kei in, Pasian in hong ompih ding. I sep theihna tantan Pasian minthanna dingin, thumanna le citakna kha suah ngei kei inla, na mai-ah haksatna in hong tuam zongin, mainawt ni, thungetna tawh mapang khawm ve ni. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. Ci bang ngal in khuavak bangin tang ni. Lawpna tawh nungta kipia khangnote. Toto inla lau kei in, Pasian in hong ompih ding. I sep theihna tantan Pasian minthanna dingin, thumanna le citakna kha suah ngei kei inla, na mai-ah haksatna in hong tuam zongin, mainawt ni, thungetna tawh mapang khawm ve ni. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. RVA a za ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah hih khuavun cih tawh kisai thulu nuai panin ah khuavun tawh kisai i zat theih ding a kisam a thupi mahmah thu pawlkhat hong gen nuam ing. Khuavun i cih pen eite i khel theih hi lo in ah, Pasian i hong piak tukkhal phalbi cih bangin ah ei mun ciat tawh kituak a hong piak ahi hi. Ahi zongin ah eite i gamtat zia, luhek zia tawh kisai in ah khuahun zong hong kikhel thei veve hi cih zong i phawk ding kong deih masa hi. Tua ahih manin ah singkung tampi a omna munah guah zong hong tam zaw deuh pah cih bangin ah i singkung lopate i kepsiam ding zong kisam a, singkung a om nawn lohna a kiphukna munah zong khuahunte zong a tuam khatin hong pai hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih singkung lopate le mihingte, ganhingte kizopna zong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah Laudato Si ci-in ah hih leitang i it theih nading Pasian hong piak hih leitangte, singkung lopate, nuntakna nei ganhingte, tuate i kepsiam theih nadingin ah amah in laibu sathun daw khat hong tho in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate sungah zong eite in hih khuahun nuntak zia sungah i zuih ding tampi tak hong hilh hi. Ahi zongin ah tuni in ah tuate kikum masa lo zaw in eite lakah a piang thu i et ding kisam hi. Eite lakah tu laitakin ah eite lakah i zuih theih pah ding thu manpha tawmkhat hong gen nuam ing. Tua in bang hiam? Tuk ciangin ah i gam sungah guah zu hi. I mawtaw lamte guahtui in ah hong tuam hi. Ahi zongin ah mawtaw lam i zik ciangin ah eite in ah hawk lam khia lo i hih manin ah guahtui luan nading a mun om lo ahih manin mawtaw lam dungah hawktui hong luang hi. Tua manin ah lampi tampi kisia hi. Tua ahih manin mawtaw a pai ciangin ah i hek lohna lamlam ah zong pai thei mawk hi. Tua pen hawk lam i bawl loh hang hi. Tua ahih manin ah lampi i zik ciangin ah bang bawl masa ding i hi hiam? Lamphung ah hawk lam, hawktui luan nadingin ah bawl masa lehang, tua hawktui luan nading, tui i luan nading tawh, mihing i a zuih nading tawh limtakin ah i bawlkhop ciang bekin ah i lampi teng kip ding hi. Tua ahih manin ah mawtaw lam a zikte khempeuh in ah i theih ding, i phawk dingin ah mawtaw lam khat ahi zongin, khe lam khat ahi zongin lampi i zik nak leh tua lampi dungah hawktui luan nadingin ah hawk lam zong bawl ciat ni ci-in ah tua hong theisak nuam ing. Hawk lam i bawl matengin ah i lampite pen guahtui in zong a utna peuh hong nawk ding a, hawk lam zong a utna peuh hong pai ding ahih manin ah hong hoih thei lo ding hi. Tua ahih manin mawtaw lam a zikte khempeuh in ah hawk lam i zik ding mangngilh kei ni cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua pen i theihsa hi mah taleh a koima peuh ah a zui tawm mahmah lai i hih manin ah a diakdiakin i Khamtung gamah mawtaw lam ahi zongin lampi khat peuhpeuh i zik leh hawk luan nadingin zong hawktui hawk lam dingin ah bawl masa ni cih hong theisak nuam ing. A za a ngai mimal khat kimciat a zui zo dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. lam zong hi thei nawn lo. Ka hun hoih teng nei ding ding ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong gupna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialhna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsang, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah pilna tawh kisai cih thulupi nuai-ah lai na sim theih leh lai sim in cih kikup dingin ah kong teel hi. Lailam tawh kisai in ah theihpilna tuamtuam neihna in ah mihing phattuamna tuamtuam thute ahi a sia a pha theihtheihnate i nei hi. Nuntak sung tawntung hoihtakin gamtat luhekna in ah lai sung pan kingah ahi hi. Laisimna hangin theihna, dikna cihte hong khangsak hi. Thungaihsut theihna hong khangsak hi. A sia a pha khentel theihna hong nei theisak in ah hong ngahsak thei hi, ute naute aw. Thu tuamtuam theihna lam hong khangsak hi. Laisimna panin tha ahih kei leh vang hong neisak hi. I gamah lai theih lohna a beina dingin malakna lianpi i vaihawm khiatna pen kum 50 Golden Jubilee bang hong tungto ta hi. Kum 2020 sazian bang ahih leh uham lam lai theihna zia pen 95.8 dongah a khantohna i mu thei hi. Lam khat panin gen leng hih lai theih lohna a beina ding malakna lianpi hangin lai a thei lo nakpi takin hong tawm in ah hong kiam mahmah ta hi cih pen kimu thei hi. Tua panin lai theihna panin ah laisimna, laisim nopna cih ngeina hoihte kizomin a nuntak nangin khawi in ah khansuah in hanciam huai mahmah ka sa hi. Lailam tawh kisai thugenna, laisim kidemna, lailam tawh kisai in ah holimkhopna, lailam tawh kisai in ah i kupnawina cih bangin ah lailam thutheihna kizomin hileh kipkho takin ah a nuntak nadingin ah hanciamna tawh laisimna pan ngeina hoihte hong khangto ding hi. Hih laisimna ngeinate hong khantohna tawh kizui-in thungaihsut theihnate ah thudik thumaanna hong omto in ah sittel khentel theihna, zawhna siamnate, critical and analytical skill hong ngahsak thei ding hi. Laisimna pen khat guak ading bek hi loin gam khangliatna a khantoh theihna dingin zong tampi tak huhna panpihna hong ngahsak thei ding hi, ute naute. Tua ahih manin khangliat khantohna a nei ding gam khat i din i lamtak ciangin a thupi mahmah thate a kisam ahi hi. Mihing tha, human capital, electric meitha, tui ngahna, lei cihte a kipan sumzon sumzuakna, a thubulpi innpi i lamzawh i dinzawhna tha, physical capital, kipawlna tha, institutional capital le mi tawh kisai gamtatzia tha, social capital cihte ahi hi. Tuate lakah khuak lam, theihna lam nungta in ah a khangto mihing khuapi khat i lamna dingin mihing tha in ah a thupi penpen ahi hi. Hih mihing tha a khantoh nangin lai theihna, laisimnate pan mah in ah a kingah thei ding ahi hi, ute naute. I gam sungah lai thei misiam, theihna tuamtuam, zakna muhna a nei tampi, mipil tampi hong kibehlap nading cih pen kisam pha mahmah hi. Lai thei khempeuh in laisimna tawh, laisim ciatna tawh ei a ding bek hi loin innkuan le kim le paam, tua pan gam a ding cih bang dongin ah phattuamna, metna hoih tampite i ngah thei ding hi. Cih mah bangin lai i theih hang lai kisim kim nuam lo hi. Mi pawlkhat bang laisim ding kisawl leh ka mit in mu thei nawn kei, laisim leng ka ihmut suak ci thei sawnsawn lai uh hi. Ukna nei lo cihna hi lel hi. Tua ahih manin lai thei ciat ta i hih leh mihing tha khangtosak a, ngaihsutna, muhna, theihna tuamtuamte khantohna i ngahna dingin laisim ciat ni. Tua tak ciangin ah ei mahmah, i innkuan, i kim i paam, tua panin i gam dongin hong khangto thei pan ding hi ci-in khat le khat a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin kong it ute naute, lai na sim theih leh lai sim in. Bang hang hiam cih leh lai thei napi a lai sim lote pen lai thei lote tawh bang kilamdang ahi hiam? Tu-in ah lai thei napi cin a lai na sim nop kei leh pen na lai theihna a mawkna ahi a, lai thei lote tawh a kibang na hi hi. Tua ahih manin lai na sim theih leh lai sim in cih i kup thu ahih mah bangin ah a kuamah ciat lai sim tek ni ci-in ah khat le khat a kihanthawn hi hang. Ka lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.